Үтүө күндү көрөөччүлэр, Саха сирэ олохтоохторо уонна ытык-мааны ыалдьыттара Саха Next People биэрэбитин биһиги саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэрэбитин биһиэхэ Фиеста ыалдьыттар уолу күһүн өйдүүргүт буолуо. Кинини кытта бүгүн биһиги аһаҕастык уонна уһуннук киэҥник кэпсэтиэхпит. Фиеста эҕэрдэ! Эҕэрдэ буоллун Саха Next People көрөөччүлэригэр уонна туох баар НВК каналын эмиэ көрөөччүлэрэ дии курдук. Биэриитин саҕалыыбыт. Мен тыыммаппын кининэн Дэптеритин кини тыынар миигинэн Маҥнайгы релиз түн уонна мен Саха тылынан рэптэн тугун билэр Күндү көрөөччүлэр эһиги бу бастакыттан күһүҥҥэттэн көрөр буолаххытына эһиги фиестаны диргүп боло кини пансаж биэриитигэр ыалдьыттаабыта оннотон бииргэ үлэлииллэрин туһунан кыратык кэпсээбитэ ырдаабыта. Бу ырыыга биһиги буоллааны фиестаттан бэйэбит эмиэ элбэх боппуруостардаахпыт. Кини туһунан эрэ-хоро кэпсэтиэхпин баарабыт уонна фиеста хөп эйтэн итэм этэ. Бу көрөөччүлэр эйигин ча сыанаҕа рэптиргин көрөллөр, эйигин бу рэпер быһыытынан билэллэр, пассажтаах кытта, Жуслан Чучанова кытта лидергин билэллэр. Ол гынан баран эн хантан төрүттээххин, ким оҕото буоларгын, Туох диэххэ бу Бүлүү бөлөх улуустарыттан дьабын ол курдук Үөһээ Бүлүү Токиин оройуон оройуонугар олоробун диэххэ эрэ оттон маннык кыра кылааска төрдүс кылааска ылла диэби курдук туохха Боотулуу нэһилиэгэр олорбутум Үөһээ Бүлүү улууһун онтон төрдүс кылааһы бүтэрэн баран киин улууска көһөн киирбитим эрэ оттон билиҥҥинэн олордоххо Үөһээ Бүлүүттэн дьэм гынан баран оттон номнуо куоракка олохсуйдум быһыылаах диэххэ көрөргө курдуктан улаханнык сахаҕа маарыҥнаабаппын Огдотааҕым билигин туох диэххэ прорабынан үлэлиир киһи буолар ону омугуттан бэйэм туохха төрөөбүтүм Болгария Галата диэн куоратыгар уонна онно алтаһаспар дылы олорбутум оннуттан олорон бараммын манна алтаһас ахпар көһөн кэлбитим аҕам омугунан болгар буолар онон болгар да хаана баар онтон аҕам аҕабынан эһэм туурак хааннаах мантан ийэм хаха онон үс хааннаах киһи буолан таххабын болгар туурак хаха А так бэйэбин хахабын дэнэбин, онон аҕам прорабынан үлэлиир, ону курдук хылаайы атынтан атын куораттарга холобура билигин Германия Мюнхеҥҥа үлэлиир. Маннык үс сылга биирдэ кэлэн барар диэххэ курдук. Онто ийэм уола Үөһээ Бүлүү туһугар бу НВК филиалыгар маннык Үөһээ Бүлүү көрдөрөр иһитиннэрэр туох компаниятыгар тугунан директорынан үлэлиир. Бэйэм булаана ыалбын. Ол курдук кыракый уол оҕолоохпун. Дениска диэн ааттаах тол балтараа буолла. Саха Next People. Саха Next People. Эһиги көрөҕүт Саха Next People биэриини. Саха Next People. Эдэрдэр билин оҕолор уолаттар хайахтарын инин бааллар деча ырыаптыахтарын даҕаны баараллар, ырыа айыахтарын баараллар. Кинилэргэ эн тугу сөбүлээн этэй? Туох суолларын иистэрин булаллар туох туох үлэ барыан наадын тирдээн этэй? Билиэм это бастаан туох Аан бастаата хип-хоп диэн тугу билиэх наада буо. Мин саныахпар бастаан барытын билэн, үчүгдүк именно хип-хоп диэн тугуй, рэп диэн тугуй уонна оттон именно оттон бастаан билиэххэ наада уонна ол рэпер буолбут киһи диэн рэпер буолаабакка ыллаасаккын онон дьиҥнээх айылҕаттан баар буолуохтаах бу хааҥҥар рэпер буолар ол рэпер буолар крутой быһыылаах диэн баран онон үчүгдүк бастаан Даже хас биирдии маннык хайысха арахсарын туох эрэ быллыргыны барытын билиэхтээх. Хороор маннык эйэ маннык толкуйун кэлээччи тоҕо ча бу хадда эрэ сыһа уонан баран эрэбин эрэптаабатаам туллар атынан үчүдү киһи тору үлэлии хижүүтүн өтө боллаар инде онук токуйун кэлээччи тоҕо Оттон туох тех улаханна оннук токуйдаабатаам токуйдаабатаам да диэххинэ просто наоборот мин өссө астынабын холобура айар үлэгэ тиэрдэрбин. Онон иккистээн нааны холобура маннык түгэн кэлэр уолар иккистээн төрөөбүтүн курдук ким биир буһуолу талыам этэ диэн. Чэ, урукку былыргы быдан кэмнэргэ Дьулустаан Чуручанов, билигин Кассиор, Пансаж, Сейф. Чэ, бу уолтар кытта бииргэ үлэлииргэр туох уратылааҕый? Хас биирдии уол туох уратылааҕый уонна айар үлэҕитигэр бу стилгитин били төһө хас биирдии үлэлэһэр киһин төһө маннык дьайарый эйиэхэ бэҕэр айар үлэҕэр Оттон туох диэххэ би айар үлэбитигэр оттон ити эппикэ пансаж, кассиор уонна мин бу осына ман чуолаан ман тарбах иһэр киирэ дьоннор. Ол кудуттан уратыта диэн оттон тус-туспа холобура туохтар холбоһулара диэби курдук бу эппикэ дылы маннык талаан диэххэ нууччалыытахха. Ол курдук холобура ким эрэ музыка оҥорор холобура ити сейф музыкатын аранжировкатынан дьарыктанар холобура пансааһын матыып мелодиятын айан таһар уонна үчүгдүк куолас устар сибилигин хайыыр костюрун буоллаана эмиэ үчүгдүк эмиэ пансаажтаах холобура атын туох оҥорон таһаарар матыып кини эмиэ ыллыыр хайысхататын оҕус оттон мин сүрүннээн туох өттүрдүлүүбүн манна идея уонна туох туох текст ис ырыалар ис хоһоонноро ол курдук оттон билигин Кассиор альбомун оҥоро сылдьабыт сольный альбом аһатыр оттон хаастаххы ол кэннэ пансаж альбомун оҥоруохтаахпыт уонна оттон кэлэр сылга бэйэм иккис альбомун бэлэмнээбиккэ диэн холобура альбомҥа максимум 16 трек киирэр бу Ону маннык түөттүүннэн иин араарыам. Түөт ырыа холобура атын темалаах түөрдэ, атын темалаах түөрдэ. Онтон буккуйан барыта именно маннык темалаах альбом диэн буолбакка. Мен араас теманы барытын киллэрэр аналаахпын. Саха Next People. Билбэппин тугу саныыр буоларгын Көрөбүн сэрэйэ эрэ астынаргын Атахтыыр харахтаргын Туохха тэҥниэхпин булбаппын Үгэр таҥарам курдуккун Соккор күлбэт өрбөт булбуппун Соккуна тымныйар Бар гына таптал ота умайар Билэбин эйиэхэ мин анамматахпын Эн олуум доҕорум да. Тыыннаах бөлөх кэнсиэрбитэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Саха Next People биэриини көрүн. Саха Next People. Табыллыбатах рэпердэр элбээтилэр, буолар буолбат рэпердэр ини. Ол туһунан кырдык кырдатар. Оттон холобура туох диэххэ бэйэҥ билэрин курдук рэпердэр аара элбээтилэр. Так ылбыт киһи рэп ыллаан киирэ батта. О, дьаанан ол рэпер буолбут киһи диэн ыллаан киирэн бараллар диэн. Холобура ону сыыһа бу мин ханыахпар тоҕо диэтэр билигин ото любой студия это дьоннор манна микрофонка это компьютерга не микрофон уктулар эрэ тугу эрэ быһан ылаллар ойумматта. Маннык микрофон инде. Музыка быһан ылаллар ханна эратын киһиэн оны ыллаа иһэллэр оннук маннык. Ну инде дьиҥ үчүгэй качестволаах үлэ ханаада звучание тылыҥ өһүөҥ барыта техникаҥ ритмыҥ ону билим барыта мээнэх ньиҥнэҕайдаан ыллар да мээнэх ыллаан ханаабыттарын ыллаан туойан иккиннэҕайдаан дьон ылайаалар буолар рэп хайдах хахар рэптин маннык таһыма түһэалар ол иһин оттон туох диэн ылла репрезент осунан саха рэбы саха рэбынан иһэн эрэллэр диэби курдук репрезент буолан тахар буолтон бээтин көрүнүм дии баар итигэннэттэн ким эрэ кыһаллыы хайыы диэби курдук. Бу 2009 сылбыт ыччат сыла дии. Эн былаана бу сылга бу сылтан тугу кэтэһэҕиний? Уонна бу 2009 сылга ыччаттар били баҕа санааларын үлэлэрин толороллорун уонна олоххо киллэрэллэрин туһугар туох баҕа санаан тиэрдин этэй? Бу сылга эн тугу баҕаран этэй бу оҕолорго ин? Оттон эмиче туох барыхны барыта үчүгэй, онон осунан туох ыччаттарга диэмэтэ туох бэрээдэктээх улахан дианыгын түмсүүлээх бэйэтин өтөн маннык норуоккун түһэн биэрбэккэ маннык кэбилэммэ бэйэлэрин сиэһиспэккэ наһаар охтубакка үчүддик тахырдыкка тардыһаллар маарабын бары маннык үчүддик биир хомоҕо буолан дьабыт. Сөп күндү көрөөччү биһиги бу 13 мүнүүтэбит түмүктэнэрэ чугаһаата уонна биһиги ханатабын фиеслыын олоробут. Уол тон биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал буолуохтун. Биһиги Кытыгар эмиэ махтал буолуохтун Стаска уонна Тумусахан экс people бериге. Ата көрөөччүлэргэ туох баҕанаан тиэрдэн этэй? Эдэр ыччаттарга, кыргыттарга, уолаттарга. Баҕанаам диэн отон элбэхтэ хахалыырын истиҥ, хахарыһыттарын поддержкалааҥ, дискаларда тылаһан истиҥ, концертэргэ сылдьыҥ, Сахан экс people бу маннык биэриилэри көрүҥ. Онуттан туох кэхээбий оттон барыта хаһан да куруук санаалабакка үөрэ-көтө сылдьыҥ, эпикэ позитивнай оҕус буолуҥ. Онуттан биир өйдөөн туох доруобуйа уонна күүстээх санаа баар буолуо, барыта баар буолуоҕа. Күнү көрөөччүннүк, көрсөххө диэри.